Kapuji madebata madedehita udut bakmu hopelean sadaa dohot sadabe.
di kita saluhutna di hamu kadongan adora sosahati tatu barita nauli hata hora soras marahu pasahata itu kita saluhutna hami pat ditaruh di antos silalahin waing tongon mangula di HKBP Cipayung Cilangkap alani tetangga dohita ate tetangga dohita khobar tu panugasion ni distrikta noai kami makubasi di Huriata hala inang di Jabu Borusia gian imana bu pasahatami alani pasahatami matu kita sudia manginang nang naposo bulung horas ma di kita salutna barita nauli naga belas ni rohata di Manogoton imasian Hesekiel 34 ayat 10 sada saharodi ayat 10 songonom maridok disi takasma tangi hokamu songonodo hatan itu hajahuba idama ahu apalah ahu sadiri usaha-usaha sugut di biru-biruku jala luluaku nasida songon pangaluluni parmahat di punguanna diari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama paribana suang songon yau mengalului biru-biruku sogut jala paluauku nasida sia salhut inganan parserahan nasidai uju diari obun dohot hakulomon maripotipot jala au manogihon nasida ruar siana kabangso dohot papunguhon nasida siana kaluat asa hubuan nasida mulak tutano nasidai laos au marmahan nasida di atas ni akaduluk Israel di bagasan akarura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon di japalan apalan alomak au marmahan nasida jala di atas doluk akka natibo di Israel parudaman nasida di sima mangulon nasida di parudaman nadinggan jala japalan apalan alomak japalan na di atas ni akaduluk ni Israel au sadiri ma marmahan biru-biruku jala au paulon nasida ninna Tuhan Jahuba dulu aku manamakoi jala mulak bonok kunatar depari jala lilitakku do nama bugangi jala pargogokku do namar sahiti alai anggo namo mohi dohot nagugui siap ponokku do au sadiri tahe marmahan marhite-hite opun ima sahatna dihita dihamu akadonga saha persiaon di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus nuaing masuk mahita tu minggu na di goaran na minggu jubilate marulupulup tu dewatama sadok tanoon alaro trupuk tanuaing di bagasa sadario ni mesin Hesekiel manggobarhon kesusahan dan kesulitan daripada orang-orang Israel umat Tuhan di tanah pembuangan alani nuaing buado nasida marulupulup dipanggilo dewata alai disada situasi namaul adupan nasida artinya naing dohonon na dihita dihamu akadongan buado hita marjubilate, buado hita nuaing bersuka cita di dalam satu situasi kehidupan yang mungkin ada kesulitan kita hadapi. Buama benota marulupulup isi. Alani mai patudu debata manuaing Roma debata nagabi parmahan. Dihita dihamu kadongan bersuka cita dalam keadaan yang sulit. Memang namahol doi. Tetapi pasti terus ada jalan keluar di bagasa perdalanan lingolut. Alani adong doh ya songono namanginang. Disada tiki, disada luat, adong do nani goaran na menara kasih. Goar ni menarao ni bae ma goar na menara kasih. Alena marharoro do songono. Najulu masa do parporangan antara sada luat do luat nasing. Jisi marbadai do luaton tu luaton songoni do marporangi do nasida. Ujung namang do tamu inang tadok ko majogoar ni hutaon luat a ningom majogan talu mapar luat aon talu jadi ala talu nasida banga di kepung di hutan nasidai molo songo kuta kan najolo pasti do dilindungi oleh parit atau pasti do dilindungi oleh tembok-tembok yang tinggi jika di kepung be nasida ngahabis be bohal nasida duka habis bohal nasida ngamulai menyerah be nasida alanya mang dohot tamu inang
molonga talu sada luat, molonga talu sada huta, totu sude nasa hutai gabi ugasan ni namonangido. Alania dorang semenyerah nasida dibayar mas satu kesepakatan. Songonomai. Daripada saya terus kita marporangi, menyerah mahamin dapar huta aumma. Alai hoinon. Paluasamu maharuar sian huta namion akaparopua dohota kada dana. Sudena sabawa akan ditawan. Alai yang gua kaparopuat dohota kada danak paluasamu maharuar siak huta namion lo manasida pidda unang pola doho nasida tartaban. Sepakati mak. Ujung nadu sepakat nasida mang dohota muinang. Alai protes mak ka ibu-ibu dohota anak-anak on. Bayang goholak kami do haruar ahado langon nami non. Ahado si panganon nami, ahado bohal nami. Ujung na ilaw mamusya kesepakatan kedua. Songonomay. Atong boy maharuar siya kutai nasa paropuan dohot anak-anak. Jalaboy maharuar siya kutai sude nasa bohal na boy dibuat na kaparopuan dohot anak-anak. Jemana ngahay buak kamu siani ima boy bohal muna. Bamulo boy buak kamu boras sagoni buang may. Bamulo tung boy buak kamu anu nakadek kedo akalo pamuna ima buat. Pokoknya semua yang disebut dengan nabuy nabinuan ni kaparopuan may buang may. Dilma kesepakatan ini. Dung dil kesepakatan ni amang dohot tamu inang imu pema sugu pagi boy maharuar kaparopuan. Sugu pagi boy maharuar doa kada danak ibu manasa na boy binuanna songoni mana sida lau keluar siakutai alai yang gua bapak nani goaran bawa dohot doli ikut ditabadu songoni maka sepakatan. Ujung namang dohot tamu inang pagi-pagi manugu nai haruar makaina haruar makada danak mangopa nasa na boy bola nasida akabohal nasida. Ibu tohamu doamang dohot tamu inang ngahay buana ka inatai. Ternyata yo pakamat inatai mamang dohot tamu inang akamat tanabi. Yo pabi matong amat tanabi kan. Sudah mana sida mangopa mata nabi. Terkeberatan ni beribon. Kesepakatan kita kan laki-laki semua harus ditawan. Baru kaina tahu mendokon. Daung. Kesepakatan kita semua yang bisa dibawa perempuan boleh keluar. Pajidok nasida. Tuah kami mengulung ko mengulak kamatain na. Betul kau tahu kan? Jadi amang dohon tamu inang. Naing dohon tebuti di tonga-tonga di perdalanan di nguluta. Ketika mereka kehilangan sukacita, ketika mereka kehilangan harapan, terus ada jalan. Itu naing dohon ta. Ternyata ke ibu-ibu PHB budu gabi parmahat tu akamatai. Jadi nuaing dihita dihamu akadonga sahabor siaon. Songoni manuaing halak Israel natongon di huta Babel. Mago sanga hasadaun ni roha nasida. Dia mamago hasadaun ni roha nasida mang dohot tamu inang. Gumodang nasida masih balua dirina. Gumodang nasida masih balua dirina mang dohot tamu inang. Ujungna di tonga-tonga di perdalanan ni ngodu nasida molota bereng turpuk tahun Hesekiel 34 ayat 5 igo barhom manasida ima songos sada bangso namapar naso adong parmahan. Jadi ngamapar binasida songos sada biru-biru namapar manasida dan adong be parmahan nasida gabe dok manasida gabe sipanganon ni nasa binatang di ladang gabe marserak manasida di bagasan perdalanan ni ngolu nasida. Dihita dihamu kadongan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutan waing pe boydo tadopi hal yang sama. Boydo hitan waing marsera kamang dohot tamu inang gabe si panganon ni akabinatang buas. Boydo hita marserak di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutan mang dohot tamu inang ala suadong benagabe parmahan. Boy do marserak kita di tonga-tonga di perdalanan di ngoluta mang dohot tamu inang gabe songocol manamap perhita di tonga-tonga di perdalanan di ngoluta muluta bereng nuaing perdalanan di ngoluta nuaing on tohodo hita gudang nuaing songo bangso namapar nasodong parmahan muluta bereng amang muluta bigi majuna yang kabarita masih terus berlangsung yang disebut dengan korban perdagangan manusia.
Molo tabigido kabarita mang doho tamuinang masih terus berlangsung yang disebut dengan korban kekerasan. Molo tabigido na kabarita mang doho tamuinang masih terus kita dengarkan korban kekerasan seksual. Masih terus kita dengarkan amang doho tamuinang korban kekerasan rumah tangga. Masih terus kita dengarkan amang doho tamuinang adong korban pembulian. Otak kana asing. Di mana perlindungan hukum untuk mereka? Masih terus tabereng amang doho tamuinang mololau hitan wang itu dalanan godang naisya kapangido-ido godang naisya kanama para mang doho tamuinang. Di mana perlindungan hukum kepada mereka? Di mana jaminan sosial hidup kepada mereka? Idia dono yang jaminan pendidikan doho tak kesehatan di tonga-tonga di perdalanan di ngolutau. Ima situasi nata do pinuai. Alani dohonot memang doho tamuinang terbaik kita do berjubilate dalam situasi yang seperti itu. Ketika masih banyak kita lihat ada orang yang mengalami kekerasan. Di tiki godang amang doho tamuinang berengota kajolma lasoda potang ngolu. Ketika banyak kita lihat amang doho tamuinang jolma naung suadong bea kakarejo. Sulitnya mendapatkan kehidupan. Di tonga-tonga di situasi nasongonima hitan waing. Alai laos di jauh de batama hitan waing. Walaupun situasi seperti itu, kita dipanggil Allah untuk terus berjubilat. Sarupa di songon nakingani, nga situasi na sulit, nga neng mati na manasida, ternyata Tuhan masih terus memberikan jalan keluar. Akai natai PHP, boido mangopak kamatay. Maka mari kita lihat saudara yang dikasihi Tuhan Yesus. Atong buano ibahid debata amang doho tamuinang, di bagasa perdalanan ningoluta saboi hitan yang berjubilate. Apa yang dilakukan oleh Allah kepada kita? Maka itulah yang kita lihat dalam firman Tuhan hari ini. Nah perjuli dok sonom mak. Debatado mengalului jala baluahon. Molidok mengalului amang doho tamuinang nomor lapata doi. Debata sendiri langsung mengalului akka biru-biruna. Ditadikop bagasna laos borhat di mana tuadaran mengalului akka biru-biru nama goi. Kalau Yesus menggambarkan ini dalam Matius 18 ayat 21, amang doho tamuinang adong sada biru-biru namago. Gabi Roma parmahani, ditadi konimana ma biru-biru nasia pulusianari, ditadi konimana ma biru-biru nasia pulusianari, lau doibana mengadudui biru-biru nasadai. Songonima debata marmudu-mudu perdalanan ningoluta. Neng dohonot tadi siamang dohot tamuinang ternyata Allah tidak pernah menginginkan supaya satu pun dari antara kita hilang. Dang di halomohor debatai amang dohot tamuinang. Allah dang di halomohor debatai di tonga-tonga di perdalanan ningoluta. Maka Allah menginginkan kepada kita supaya terus berseru kepada Tuhan. Ida saya dokon ibana Mazmur 50 ayat 15. Berserulah kepadaku pada waktu kau kesesakan. Aku akan meluputkan engkau dan engkau akan memuliakan aku. Artinya nahonot tadi siamang dohot tamuinang. Dakea di pasobu parmahani biru-biru laililu alai hoinon dipangido debatado songo parmahani bana ipangido do tuhita torus molonga sangalilu ho berserulah kepada Tuhan. Molo sanga maoli dalani ho pardalanan ningolumi berserulah kepada Tuhan. Molo aci delala ho pardalanan ningolumi berserulah kepada Tuhan. Itu sebabnya Yesus katakan dalam Lukas 19 ayat 10, sebab anak manusia datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang. Alani dihita dihamu akadong saha persiaon songoni manang nguluta sadarion. Jemolorodo debata mengalului dohot paluaho kita, maka tugas kita juga sebagai umat percaya dakola si paluao B, tetapi tugas kita sebagai orang percaya juga harus menjadi gembala yang membebaskan dan menjadikan orang lain diselamatkan. Artinya mang dohot tamuinang songo jolma nong pinarmaha jalana pinalua di debata hita nuaing tongma di jauh debata hita mang dohot tamuinang menjadi gembala yang membebaskan orang lain, bukan menjadi gembala yang menjadikan orang lain menderita. Kalau kita tidak bisa menolong orang lain, minimal
kita tidak membuatnya menderita. Itulah tugas kita sebagai gembala yang pertama Tuhan berikan hari ini. Nah, dua namang dohot tamu inang, buari dok debata supaya kita boleh berjubilati. Hari ini Tuhan mengundang kita do ibana masono. Dakolam mengalului dohot paluahon ibana, alai debata sadiri do manogihom mulak, huhut papunguhon. Jadi molongai lului jala di palu alai noaing rodo musia debata madok amang. Ibana do manogihok kita, huhut papunguhok kita di tonga-tonga di perdalanan di ngoluta. Turpuk tanak madok buti. Au manogihon nasida ruar, siana kabangso, dohot papunguhon nasida siana kaluat, asa hubuan nasida mulak tutano nasidai. Padohano namang dohot tamu inang marlapata doi, Allah sendiri membebaskan nasida siap perhadobanan, Allah sendiri membebaskan nasida siap permaraan, laus manugu-nugu nasida haruar sian hamaulon, dongi di papungu manasida tusada punguan, ima biru-biru ni debata. Dihita dihamua kadongan, dia saplonom nakini dok songono. Yang hilang akan kucari, yang tersesat akan kubawa pulang, yang luka akan kubalut, yang sakit akan kukuatkan, serta yang gemuk dan kuat akan kulindungi. Aku akan menggembalakan mereka sebagaimana seharusnya. Persoalan na dihita dihamu akadonga saha porsiaon do. Olo do hita digembalakan oleh Tuhan. Itu persoalan. Debatado manugihon kuhut papunguhon. Persoalan tamang dohot tamu inang. Olo do hita di papungu. Jemoro tabereng nuaing di tonga-tonga di perdalanan di ngolutau nama. Dohot tamu inang nami. Masuk tu orang dia mahita. Masuk tu orang napi-napungu ni debatado. Manang masuk tu horong natar de parondo hitana setorusi mana manibil sian lomoni rohani debat. Ala memang salah satu persoalan di tonga-tonga di perdalanan di ngoluta sapak sahat tu partikiano namang do tamuinang ima maul dojol maun nani goaranna marhaudu. Itu persoalan tadi tanon maul do hitamang do tamuinang tunani goaranna marhauduhon. Sehingga saya di papungu alai selau. Saya di papungu selau. Maul hita uduk jala mangoloi. Saya ditutul lomo namang dohot tamu inang. Molo so kalak bata kanong dohata bata madokon. Bina itu halangulu alai selau. Itu persoalan tamang dohot tamu inang. Sebina itu halangulu alai selau tu talaga. Aung do halak amang do tamu inanami di tonga-tonga di perdalanan di ngoluta. Maol papunguhon. Sekor nekola ni mana papunguhon. Kan itu kan? Ia molo pinapungu imana badangolo. Alai sekor ni mana neng papunguhon. Ujungna masa ma perbulat-bulatan. Kan itu kan? Au kan kubering do hita di tonga-tonga di perdalanan di ngoluta. Lem liling. Au sih pikir-pikir do wado naik kami sugu ujung ni alak batahon naro aku do mangi do tamu inang. Sebetulnya saya nggak tahu apakah kita juga prihatin dengan kondisi kita sekarang. Lem lili kalak batak dang lembelga, lem mekmet. Buasa salam mekmet. Bere kamu memang do tamu inang. Sudah nasa punguan waing pamek metode diri na do. Sudah nasa mulai natong mulai sian punguan marga na belga do jo. Habisi ba ibae mamusay mana saupuna belga. Ibae musay saupuna mekmet. Dungi bae sau puna mekmet hami akan amar saripe ma lam liling lam mekmet puasa dang tabebel gadirita kan itu persoalan tau namang dohot tamu inang persoalan do di tonga-tonga ni ngoluta nuaing rode bata ibana papungu manogiho kita do papungu kita mang dohot tamu inang. Kenapa kita tidak mau dalam satu kumpulan besar? Apakah harus kita yang harus mengumpulkan? Dang boy behita marhauduho namang dohot tamu inang di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Itu sebabnya Yesus berkata dalam Matius 12 ayat 30 do ibana sono. Siapa yang tidak bersama aku ia melawan aku. Siapa yang tidak mengumpulkan bersama aku ia mencerai-beraikan. Jadi sotunggabe napasirakon do hita.
Ngai papungu de batahita di bagasa kolongna, ngai pasada de batahita mang dohot tamuinang di bagasa kuriana, nunga di pasada de batahita mang dohot tamuinang di sada ulaun na denggan suku-sukuta. Apakah kita bersama-sama dengan Yesus mengumpulkan, atau apakah kita menjadi orang yang berbeda dengan Yesus sehingga kita paserak? Itu persoalatai. Alani dipanggil manuaing di bagasa perdalanan ni ngolutta. Ulaut tanah padua ho namang dohot tamuinang. Di bagasan ngulut tahun, debatado manugiho mulak dohot papunguhon. Maka tugas orang percaya juga sebagai gembala adalah mengumpulkan. Alai di bagasan na papunguhon ni amang dohot tamuinang, ikonadong do di bagasan ngoluta, ngolu nama dok marha uduhon. Jadi dakola tu iba uduk idona naing dohonota. Dakola niba naing sitangi honon. Alaikon olo do hita manangi ho jala marhauduhon. Maka ketika Yesus mengumpulkan kita, maka kita bisa menjadi satu kesatuan yang utuh di dalam Tuhan. Amin. Dapat dulu mamang dohota muinang. Buado bainota bersuka cita berjubilate. Walaupun situasi mungkin sulit, walaupun keadaan mungkin sulit dalam kehidupan kita, idok debata manuaing, debata sadiri do nagabe parmaha di bagasa perdalanan ni ngolut. Molo idok parmaha namang dohot tamuinang omma na manugu-nugu, mengarahkan, melindungi saha tu na pataruhon tuinganan nadinggan. Molo turpuk taum manggobarho namang dohot tamuinan namin nak kita saluhutna, ibuwa parmahani do akabiru-biru tu japalan nalomak. Tu parudaman adaran tempat penggembalaan sahat rodi namangulun. Jadi molo di Psalme 20 itu kan digobar hodo songonon. Ia membaringkan di padang rumput, ia membimbing ke air yang tenang, menyegarkan jiwa dan menuntun ke jalan yang benar. Imam molo di Psalme 20 itu lalai molo Tuhan Yesus madoka mang dohot tamuinang ido ibana mak. Aku akan memberikan, gembala itu akan memberikan nyawanya bagi domba-dombanya. Bahkan tidak akan membiarkan satu domba pun diambil oleh binatang buas. Jalai dok Tuhan Yesus sudah disi, ada lagi padaku domba-domba yang lain yang bukan dari kandang ini. Domba-domba itu harus kutuntun juga dan mereka akan mendengarkan suaraku. Artinya mang dohot tamuinang iparmahani debatado terus perdalanan ni ngolut tahun. Di parmahani debatado hita dituntun debatado hita terus tu japalan nalomak. Dituntun debatado hita mang dohot tamuinang tu parudaman. Jia sabui hita saha rodi disia mang dohot tamuinang. Idok debatama domba-dombaku mendengarkan suaraku. Artinya prinsipnya di tonga-tonga di perdalanan di ngolut tamang dohot tamuinanami, supaya Allah itu betul-betul menjadi gembala yang baik bagi kita, yang membawa kita ke padang rumput yang hijau, membimbing kita ke air yang tenang, yang menyegarkan jiwa kita dan menuntun kita ke jalan kehidupan yang lebih baik. Maka firman Tuhan katakan kepada kita, ketika Allah menjadi gembalamu, maka dengarkanlah suara. Jadi molonga olo hitamang dohot tamuinang tumangiho suara ni debata, maka kita akan berjalan dalam tuntunan Allah. Dunggawe tuntunan ni debata hitamang dohot tamuinang idok manakingaso kata ni Tuhata, dituntunlah kita mang dohot tamuinang sahat tu adaran nadenggani. Maka saat itulah kita bersuka cita. Alani dihita dihamu akadonga saha porsiaon. Dang sesude perdalanan ningolu tahun bui ho Bartolomo ni rohata daun. Dang sesude nata hegilimi nata parsita yamang dohot tamuinang gabelas ni roha napa sonako kita. Dang sesude cita-cita tai pasongon na di bagasa rohatai. Kadang kita bisa gagal, kadang dang dapot ta cita-cita tamang dohot tamuinang, kadang kita mengalami sakit, kadang kita mengalami penderitaan dan lain sebagainya. Dalam situasi apapun hidup kita, Tuhan terus mengajak kita untuk berjubilate. Marulupulup
tu debata masa dokta noon. Siapapun dia, seperti apapun keadaannya, Tuhan mengundang kita untuk semuanya bersuka cita. Bagaimana Tuhan menjadikan kita supaya ikut bersuka cita amang doho tamuinang ido ibana masongonon. Ibana sadiri mamangalului jala paluahon hita. Napaduahon amang dohot tamuinang ibana do manogihod dohot papunguhon hita alani marhauduho mahita tu ibana. Napatuluhon idok matuhita mang dohot tamuinang ibana do parmahan na marmahani huhut marmudu-mudu hita alani i tangi honot tama suarana dungi buanon na mahita tu adaran nadenggani. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami di baga seperti kianon dia cari hodo kami di minggu jubilateon asatoto kami marulup-ulup dohot marlas ni roha go ulup-ulup dohot las ni roha kami molo sipata pe marukil kami molo sipata pe madalani hamaolo kami di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu namion alai hatam na badia ido na patuguhok kaporsion nami na hodo marmahani kami marmudu-mudu ngulu nami di baga seperti kiano kubuah kami mana kadongan nami natongon waing nahura kipas amanami siregar siregar Jessica boru marbud dohot nyonya situa simamora atau pasu-pasu manasida urupi nasida letukan sehuma na margugui ho pamatang nasida pargugui nang partodion nasida asa totong makirim hola kodo natuk mangalehon hai paso di bagasan ulu nasida hupasahat tami manang tuho keluarga barasa dinatongon marukil nasida letukan di parmoding ni inanami di minggu nasalpu atau koma na mangapuli nasida koma na madauni roha dohot pikiran nasida koma na patuguhon nasida apusma ilu-ilu sia si malolong nasida jala apuli manasida nang huriam hakabi pikramajati onole Tuhan hupasahat tami matuho pasu-pasuma jala goki mahami dohot ulup-ulup lasni roha nasiako mangasaho Kristus Yesus martangyak kami tuho. Amin.